Hello guys, bahay tongbay. Haino rogna ni vlog alam sogo ang tini Agartala faijak baisong ni oro ga kisa town no nokona hini tongo kai no rok so sak ani vlog gadali tongdi nugui manano ang town no berai mani shopping rok kisa khaina tongo ke khaina ke no rok amti khena ani vlog gadali tongdi ani vlog payasak kai je ani channel no kisa subscribe khaija gero kisa subscribe khairi di angka video sajak tong khai like khai di comment khaina ta kok di bahai nangjaka sadi comment o angka norok amti khena gadali tong di ani vlog o malai fiano tabung bagai bye guys nai de phai mane mayo khoika hinai tiffin khailena hinai tam on halai khasung phunugan norok na ekon nai de obokai singara gauro khai puri sabji gauro khai chop tongo omo khai sprite koi sprite baidi iko saja mona brosin ko mona khuarok tari paidi salai grana kho chop ni tok bahan food blogger thọc juga Jimmy susingi ha hode hona susingi ha pet susingi ha susingi ha setong ja guys tini tauno nokhona himani horongoi thangka atta tamai thangka kai tini nokhli akhana salose nokhor sinai gai khana salo nokhor mani no ponok sinai no rokno gai anu blog soya sak no norok godali tongdi guys hello guys tongklamani room bisingo tongmaya chat chakao kawise asokma tongsu eno no barsi si phaile chat chakao I kona hardi tal naga di tal taklai ba motai rok khai rok liya de sido watei bo phailia nobar bo phailia sida satong sutonggo pusukba tongpla ka oma theina nayo hai parao ba amsuk tauno ba amsuk tongpla mase sida watei phaidina musung mane te sai lap gere tangi jani watei rogo phaya ongkha hello guys jotono phone kaham gai tabo tauno thangna nai tongo gai norogo daloi tongdi ani blog o tak nokhornai serapsa tongkhana tiake ongbai kha gai norok ani blog o daloi tongdi soyasak sida tak bayang ada gonta lai khana gonta sekana nai kha ang nasim tomani tiarung baya bono seloi tum pau ne ai no le kata ke tuasa rokoi tong kham ko bono ko sine satung khiring mon tabuk bimar to kisa hablai gana aro habna hindi thanglai tongo bisingo habaise thanda suka baire tongklamat buri rok himale komyate kam kore aina buskango no kangke no nasik jak khaino tabung kani logini bo pen nai tongo nai dino robo angka bono nai thok jak suka
Habibullah. Abon na desi. Hah? Tama. Tabung kang kobong na oi tongo oro kaisa pakete kaisa mo kaisa price 200 ta angkai kenai na kang angkai 299 kemano tak sajak na manai kisa paina grana ko kobang mo option tongo tabuk kang dress try khai nai tongo nai thoga khang obona ma sang ba khapiyang to sako som ke ba ang ba khapiyang oi tongka gete kaisa try khai nai wan abo kha nai thoja kha e obo ang nai thokjak maseta size gurui m size gurui xl tongo double xl tongo s tongo ngai only ata neuro size da kotor mang ke ba nai manli am sa khamjak sungai bo nai kha size de dong kari khai ni sajago borok mang lengkha tabuk sungti kaisa market of haijak serifo gara hablai gana guys leng suka berai mang tabuk guys smart mall bazar of haijak age ji big bazar tongkhoro khaimane tabuk tini se haijak ko smart bazar norok godalai tongdi guys ani blog of payasa nadita nada di soron di anhori ori lens hai ondo so kan sana simba ta kamera habo shamoi kuthung rogo dem thangjak mang am kunu taza ngai haida okay guys nogo sok paikha au takalai thakam nogo sok paikha rest naka takai baisone oro thangai tongo pasai tongo sakao kai leng suka phunok manli norok na ang je mansak ang try khai ka norok no phunok nani kai next vlog ko malaifian norok pai ani channel no kisa subscribe khai ready video sajak like khai di comment khai na tapok di kai tinin bagam sonong sinai bye ibo thaisuk po lekha pakai maisha nai kai norok ani channel subscribe khai ready guys bahai nangjak asadita Tonika bye